Horas ma dihita saluhutna. Adorak somarsaur hita dohot hatani tu hata, jumulu mahita martaniam. Asiniroha madihamu dohot dame nasia debata ama, dohot sian anakna Yesus Kristus tuhatai. Amin. Hatani tu hata daga betupuk jamita di pertanyaan di bagasan tikion, tersurat do di Heber 10 sada ayat 2 sahat tu 10. Ujaha majo hatani turpuki di tonga-tongata. Laos tapeti hukma di bagasan rohat tabi. Songonom ma didok. Hinorhon ni haporsiaw do mangului si Abraham. Dung dijo bukas tutano si jalonna bahen teatianan. Sau di bana bukas swadong diboto si topotonna. Hinorhon ni haporsiaw di bana hinomi di tano naung di perbaga-baga tu ibana. Songo di tano ni naliban. Udung-udung do diingani rapon si Isak do si Jakub dongan napanian di baga-baga nasasadai. Ay di paimay maduhuta na marujahan nahot napinadian jala napinauli ni debata. Laos hinorhon ni haporsiaw do di jakon si Sara gugu manubuhon poparan maralohon tibbo ni umurna. Ala haposa di rohana na marbaga-baga hosa. Di baheni tubuh dosian nasasadai naung mate dohonon. Nasatorop ni bitang di langit. Nasagodang nirih di topi laut. Nasodapok bilaman. Di bagasan haporsiaw do mate nasida sudi. Daksanga di jalo nasida baga-bagai. Sian na daw na maditatap jala di halasson. Na di parhatutu. Tangisua jala paisolak nasida di tanoon. Marhite-hite padok nasida si songoni di tariason. Pajalahi do nasida di persabuluan. Au diingok roha nasida tano nauk tinadikon nasidai. Songo sanga do nasida mulak tusi. Alai na domenggat do dihalunguton nasida. Ima na di banua gijangi. Di baheni dang dihailahud debata nasida. Naulu di bana guaron di bata nasida. Ainunga di pauli di nasida sadahuta. Ima sahakna. Dongan saha porsiaon di bagasat tu hatta Yesus. Borhak do sada ama gabi tenaga kerja tu luar negeri. Nakpe gudang akaparasingan na jupang nibana di luati. Martibak ko di hutana sendiri. Isarana tempat tinggalna di apartemen nageleng do. Jala terbatas ruang gerakna. Mangape siadana do alani arga niak kasitu horon. Dau siak keluarga dohot akan asing. Alai nakpe songoni bertahan do ibana holallah manarihon narikot tu masa depan di keluargana. Atik penian dakpit turbui di ide ibana boha hasilna tu masa depan ni keluargana muse. Alai porsia do ibana naso sia-sia pengorbanan nai. Songoni marupaning sautik pengalaman ni seda ama nagabe tenaga kerja di luar negeri nuaing ahado nanang idot tesiani. Hira songoni ma nangulu na di bagasan haporsiaw tu debata. Dijo do hita asa mangului hatani Tuhani. Sopola ikut jolo marnida hasilna. Alai pos doro hatta. Naso marisuang haporsiauta di debata. Diturpukon ditaringoti do haporsiaw ni si Abraham doho si Sara. Nagabitiruan na matse arga di haporsiaw ni sadok halak Kristen di sepanjang zaman. Ia si Abraham songon naung juk-juk tabigi terbarita di bana sahala na burju martuhan. Pola do diguari si Abrahami oppu ni naporsea manang bapak orang beriman. Sian ngulu partodion ni si Abraham doho si Sarai adong ma manang napiga na bui taida diturpukon nagabitiruan di ngulu haporsiauta. Naperjulu haporsiaw ni ikom makorhon panguluyod do manang ketaatan. Donga sa haporsiaon dipatuduhon si Abraham do haporsiaw na tu debata
merhite na mangului persuruan ni debata. Dang majua ibana, adik pe dimulanai, dak takas do pe diboto ibana, manak tu dia inganan si topotonna. Ditadik kon ibana do huta hatu buat dohot hagodanganna, manopot huta si patuduon ni debata. Ditadik kon ibana do akka hasomalanna, dohot kenyamanan nahian, tagad di hutana, lahu mangului persuruan ni debata. Di si mataida, haporsyaon ni si Abrahami, haporsyaon na makorhon panguluyon. Nak peso ditadaibana do petano si topoton nai, alai dibuktihon ibana do haporsyaon nai, merhite na mangului persuruan ni debata. Si Sara pe, setia do ibana makaposi, na hinaposan ni sinoduk na ima debata. Suaksongon si Abraham doho si Sarai, hitape ditugihod do asa totong mata patuduhon haporsyaota, merhite na mangului debata, ati pedak pitor saibui taida, manang taboto hasilna. Daksongod dipeni motor manang karetai rupaning, jolo dijalo do dipena, dungipe asa ulo persurumi mangalehon sepeda motori. Daksongoni panguliyota tu debata. Dang ikut jolo tajalo depena asa taulahon. Alai alana porsia do hita ubain na taului persuruan ni debata. Adik pe dak pitur bui do petaida hasil ni panguliyotai dinguluta. Jadi na marga sada di ida Tuhani di haporsyaotai ima ketaatan manang panguliyot taido. Jalai masada na taida huhut si tirota sian ngulu ni si Abraham doho si Sarai. Haporsyaon na makorhon panguliyon di persuruan ni debata. Molo di doktuhata tuhita laho mahamu tuliak portibion. Jamita ho kamuma barita nauli tunasa na tinoppa. Markus 10:15. Tada nataha porsyai debata totu uluat tama persuruan nai. Gabi jamita mangulutai maradupus sekitar. Dada gabi si surahan manang si cahan. Gabi parholong mahita. Dada gabi parhosom. Gabi si buat dame ma. Unang gabi provokator manang si bola huta. Ringgas totong marminggu. Martangiang. Unang gabi sigur bakulu manang pemalas. Unak kolak warna terdaftar gabi ruas alai halakna dang binoto manak tu dia ganu pari minggu. Tanggung jawab na tuhuria pe tong minus rupaning. Dak songoni biat tong. Dungi mulu adong na bui bahenon na diulahom ma hidup berbagi tudongan na. Unang gabi si hulik mangging dohot akan asing dope. Unak sanga didok Tuhani museru paning. Buasa tong guarom muna au Tuhan HP dan diulahamu nahudok. Songon nabuite Lukas 6 ayat 46. Alani pabuan aporsia hita di Tuhani ikon makorhon panguluyom ma haporsiautai. Ido sada nama arga di ida tuhatai. Napaduahon haporsiaoni makorhon habengetor doi di baga-baga ni debata. Donga sa haporsiaon nakpe nong matua si Abraham doho si Sara. Jala secara umur somungkibbe hira somungkibbe tubuan anak nasida. Toe muse naholdo yang go si Sara. Alai dangadong nasutar patu pa debata. Porsero nasida di baga-baga ni debata. Jala di horhon ha porsiao nido bengek ni roha paimahon baga-bagay. Jala diuduk na di pasau debatado si Sara tubuan anak ima si Ishak. Dungi sian nasasadai marpinopari mamuse sau matutu baga-baga ni debata tu si Abraham na madok ikon songon torok ni bitang na di langit
do godang niri na di topi nilau do muse torok ni pinoparna ima bangso Israeli. Ahado nanaeng si tirota siani. Bagian ni haporsiao do habengeton manang kesabaran. Lapatan na halak na mengaku porsia di Tuhani dang terlepas sian habengeton dinapaimahon baga-baga ni Tuhani. Artina rikok do kesabaran na martuhanon. Unang do aladak pitor dia lusi tangyang na gabi merdadi gabi soromar minggu yasoi gabi juk rohana tu perhalado manang tu paditana. Unang lupa hita dada songon pembantut ta Tuhani di ngulutta. Asa manangaha penetapangido pitor sitau dilehom marupaning. Daong. Jangankan mengido tu Tuhani. Gari merubah petu rumah sakit nuangon nak penau lengkap aka persyaratan belum tentu pitor ditangani. Paling di dok sabar ya, dokternya masih OTW. Mulu neng rawat inak pe pasien ini belum tentu pitor lancar. Paling di dok sabar ya, ruangannya masih full. Tarengok na majui. Songoni do nang hapor siota dia kebaga-baga ni Tuhani. Rikok do habengeton manang kesabaran. Apalagi di jamat tasinwaeng nasirba instanon. Unang ma alani nasirba cepati. Gabinek songoni didok rohana Tuhani mangalehon akka pangiduanna. Muludak songoni gabi reduk ma parhurionna. Unang ma songoni. Alai marsiajar sian si Abraham doho si Sarai nak penak songoni liling di pai manasida baga-bagai alai pakorhon ni hapor sian nai bengek dunasida pai mahon baga-bagai. Lawasido tong si tiruota di hapor siauta. Babua bagian hapor siau dotong habengetoni di ngulutta. Mulu pitor dia lusi Tuhani akatangyakta lampagomoson hapor siaut tamay. Mulai ko sabar pihita pay mahon alus ni tangyaktai. Iko pakorhon ni hapor siaut ta natugumay tutuhani. Bahkan mulu sumaralus pe tangyaktai. Iko dohonot taro. Ubutuad do Tuhani basauton na dumenggad di ngulutta. Artina dang masa madili. Alay ikon tetap tugu hapor siaut ta. Napatuluhon hapor siaw ni makorhon tungulu na manotong. Oma nataida napatuluhon songon sitirota dingulu hapor siaw. Donga sa hapor siaw songon natakas taboto dangadong nahot anggo na ditanoon. Salpo do muse ditikina. Dusun pangisua doho paisolat dongulut tadi tanoon. Kita semua adalah seperti orang asing dan pendatang di bumi ini. Dan ketika ajal tiba, semua akan ditinggalkan. Alani dada portibio tujuan ningulutta. Alai inganan na manotong nauk pinaradi ni Tuhanido. Songonido hapor siaw ni si Abraham. Atik pedi baga-bagahod di bata tano kanani di ibana. Alai hinorhon ni hapor siaon na do ibana hinomik di tano naung di parbaga-baga tu ibana. Songon di tano ninaliban. Karena iman, ia diam di tanah yang dijanjikan itu seolah-olah di suatu tanah asing. Lapatanna dak tano kanan na di portibio tujuanna. Alai di paimaima do hutana marujahan nahot ima na di Banua Gijangi. Asa songoni manang hapor siaotai. Asa unang maholan na di tano o kita makirim di Tuhani. Alai ikom makorhon tungulu na manotong do hapor siaotai. Dada portibio tujuan akhir ningulutta. Alai surguido. Jadi molo di luas Tuhani pemartab artam di tanoon. Halasom may, jalapakke may, laho makalunguton, ngulu na manotongi.
unang gabi manuk koti homu setu surgui. Sebaliknya, mulu sutabba piartam, manang lemliling lemoru. Ingok ma, dangi persyaratan, asabui musetu surgu. Alai para si hohototta maka porsyai Tuhan ido. Atong marsihoho mahita maka porsyai di bata. Mardongan panguluyon, habengeton, huhut manugung ngulutta tu sabulu nito ditay. Jalasongo nido nitopik ni minggutta, say nol-noldo mata ni Jehovah, tuakkan nama kabiari ibana. Mata Tuhan tertuju kepada mereka yang takut akan Dia. Ima akan marsihohot maka porsiai Tuhani. Amin.